Мускаври уҫӑ университетӑн Шупашкарти филиалӗн преподавателӗ тӗлӗнтермӗш тупнӑ. Атӑл хӗрринче вӑл динозаврсен ҫӑмартисене асӑрханӑ. Ҫапла ҫирӗплетет хайхискер. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑсчахпа вырӑна ҫитсе килчӗ. Шупашкар районӗнче Атӑл хӗрринче чул пек хытса ларнӑ ҫӑмарта евӗрлӗ ҫаврака тӗлӗнтермӗш япаласем пур. Вӗсем ҫыран хӗрринче ҫӗр ӑшӗнчен тухаҫҫӗ. Иртнӗ чух нумайччӗ вӗсем. Анчах та ҫынсем йӑтса кайнӑ, те шывпа юхса кайнӑ. Пурпӗр хӑшӗ-пӗри ҫав-ҫавах упранса юлнӑ. Акӑ вӗсем. Кӑтартать аслӑ шкулта строительство производствин кафедрин доценчӗнче ӗҫлекен Анатолий Иванов. Мӑн ҫамрӑкранах хайхискер ҫӗр чӑмӑрӗн аваллӑхӗпе питӗ кӑсӑкланать, ҫӗр ҫинчи тата айӗнчи пурлӑха тӗпчет. Ӑсчах ҫирӗплетнипе ҫак ҫӑмарта евӗр хытӑ чулсем Скандинавирен пӑрлӑх тапхӑрӗнче шывсемпе пӗрле килме пултарнӑ. Анчах мӗншӗн вӗсем шӑпах динозаврсен ҫӑмартисем пулнине тӗппипех ӑнлантараймарӗ вӑл. Тепӗринчен пӑхсан кунта нимех ҫук пек туйӑнать. Хӑйӑртан пулнӑ чулсем ҫеҫ мар-ши вӗсем? Динозавр ҫӑмарти ӑҫтан-ха миллион ҫул упранса выртайтӑр? Специалистсем те хальлӗхе ку ҫӗнӗлӗхпе интересленсех кайман.